komið þið sælir til Ísland í dag. Hingað eru komið þau Agnes Bragadóttir og Sigurður G. Guðmundsson aftur eftir stutt hlé. Verið velkominn. Takk. Sigurður, bara svo ég nefnið að þú varst í stuttu sjúkralegu, hvað kom fyrir? Ég bara niður. Hún bara svo einfalt. Þetta ekki Agnes að kenna, þetta gerist stuttu eftir þið voru hérna miðvikudeginu fyrir. Bara batterið voru búin og stundi bara hlaðið upp á nýtt sko, er að þín núna. Já. Takkaði fyrir að skýra mig niður úr snöðu, Sigurður. Það ekkert. Bara ekkert sko. Bara svo við segið að fékkstu hjartaáfall? Nei, þetta var nú ekki svo gróft sko, ekki, ég lent inn bráða til sko, en hérna, ég búin að vera að glíma við smá hjartavandamál í sumar, en ekkert þannig. En svo bara var ég orðin útkerður og bara brann yfir og hérna þurfti bara að fara í frí. Já, og allt í góðu núna? Já, já. Við þurfum ekki að fara neitt sérstaklega varlega að þér? Nei, allt kom í lag. Það gott að vita. En Agnes, svo við minnast nú að þið voru hérna síðast fyrir, já, alltaf sér gjörna þrjár vikur síðan, hann er stutt eftir að Glitnir og Þjóðnýttur. Já. Þið voru nú ekki alveg sammála þá, en hefur ekki allt komið á daginn sem að Sigurður sagði, hefur þetta ekki allt farið í kalda kól og það var eiginlega kjölfarið að því að Glitnir var þjóðnýttur, já, menn hefðu farið að þessu að þannig að þá væri við kannski þeirri stuðu sem við erum í nú. Já, svo það. Ég meina, ég held nú ekki að það hefði allt komið á daginn sem Sigurður sagði, en ég alveg viss að það... Já, vel flest, það veist það. Já, en ég viss að það, sem sagt, að þjóðnýta Glitni, að það náttúrulega hleypti af stað bolta. En hvað var búið að gerast í aðdragandann? Var það ekki algjörlega orði kristaltært að það var ekki hægt að afla gjaldeyris? Það það sem að ég held hafi gert að verkum, að það stöðvaðist allt. Og ég var að skrifa fréttaskýringu í sunnudagsmokan síðastliðin og það kemur bara skýrt fram að það búið að reyna og það búið að segja frá því, sem sagt, Seðlabankinn búin að segja frá því, hann búin að reyna og fá nei allstaðar í miklu lengri tíma heldur en að var almenn vitneskja Þeir bara komu allstaðar að lokuðum dyrum og það ekkert bara mannvon sko, sem að Seðlabankar heimsögðu nei, heldur það að bankakerfið okkar var orðið ógnvænlega stórt miða við landsframleiðsluna. En nú erum menn að segja það, Sigurður, að Ísland hafi kannski verið látið rúla yfir svona öðrum, til þess að vera öðrum víti til varnar? Ég held að hefast nú með einhverju hafi tekið ákvörðun að láta Ísland rúla yfir, sko. Svona, ég sá þess að fréttaskýringu Agnesu, sko, ég líka hefði heyrt þetta að það hefði verið eitthvað samantekið ráð hérna Seðlabankastjóra í Bretlandi og Seðlabankastjóra Evrópu að mynda einhver samtök í Íslandi. Ég finnst þannig svona frekar billeg skýring, sko. Og það er ekki, ég hef ekki séð neitt meira þetta, sko. En við tölum að þessum að því að maður verður svona dálítið var við það, það er dálítið nátt sem að farið var að tala að við ættum nú ekki að fara að leita einhverjum blóraböglum eða einhverjum sökudólgum núna. En samt einhvern veginn finnst manni andinn verið að verða þannig að brátt verði tjara og fiður og heikvíslar og kindlar uppseldir í öllum helstu verslunum landsins. Eru menn að snúast gegn auðmönnum núna eða er þetta bara einhver misskilningur hjá okkur fjölmiðlamönnum? Ég veit hann ekki sko, það er náttúrulega sumir útrásarmenn eru mjög sýnilegir á Íslandi eins og Jón Ásgeir, hann er óhræddur við að koma í fjölmiðla og tjá sig. Aðrir eru gjörsamlega hornir á yfirborðinu og menn sem að gengu hér mikið götur og voru allt í öllu á Íslandi. Hver eru hornir? Ég hef ekki séð Björgólf Guðmundsson til þess, ég hef ekki séð Björgólf Thor og hann treysti svona til þess ekki til að fljúga til landsins í eigin þotu laugardaginn á þennan fyrir hrunið mikla heldur kom á leiguþotu. Þannig að hérna, það er náttúrulega ekki gott þegar menn þóri ekki að koma fram þegar allt er hrunið. Og þeir eru bara í felum? Já, þeir eru allavega ekki sjáanlegir mikið. Hvað segir þú, Agnes? Hvernig finnst þér stemningin svona vera í þjóðfélaginu? Hvernig lest þú almenning gagnvart auðmönnum? Sko, ég tek undir það sem þú segir. Það er mikil reiði kraumandi í fólki og mér finnst það vera mjög skiljanlegt að það sé þessi reiði fyrir hendi. En þetta með kjöruna og fiðrið, ég vona nú að þú hafi rangt fyrir þér í þeim efnum vegna þess að við erum engu bættari með því að fara út í slíkar nornaveiðar. En þú hefur sann sem maður heyrt sögur eins og við hinir það ekki af mönnum eins og Sölvi nefndi hérna í gær þegar hann var að ræða við tvo menn það hvernig þetta hafa stjórn á þessari reiði sem að væri að brjótast út að þú er heyrt að dæmum það að það sé verið að lykla fína bíla og keyra innkaup á körfi í Jú, ég hef heyrt svona dæmi og ég fengi tölvupósta frá fólki sem ég þekki ekki neitt sem er að lýsa sínum vandræðum sem er búið að leggja ævisparna sinn í peningabréf og kannski líka nýbúið að selja íbúðina sína og svo framvegis og stendur þá uppi, já það veit ekki hvort það eignalaust eða hvort það á helmingina eignunum sem það átti
fyrir hrun og svo framvegis þannig að það örvænting hjá fullt af fólki en það sem að ég held að sé langþýðinga mest núna það ekki þessar nornaveiðar og fara að draga einstaklinga í dilka Hvað fyrst þið til dæmis þessar forsíður hjá D-Vafn og undarfæri þar sem þeir eru að byrtist nú á bloggi í síðustu viku margar myndir af frístundahúsum svona betur staðir að Íslendinga út um allt land og D-Vaf hefði fyllt þessu eftir. Hvað finnst þér þetta? Mér finnst það bara eðlilegt og skiljalegt. D-Vaf svoleiðis þarna dagblað. Það svona tabloid, gul pressa og þá fara þeir í það að grafa upp þessi hús og sína það hvernig ákveðnir auðmenn hafa komið sér fyrir. En það svo sem ekkert gult við þetta fyrst þetta rétt, það nokkuð? Já, það sko D-Vaf náttúrulega svona semi-gult blað eða með sko í líkingu við sönn og þessi blöð bresku. Og einhver dönsk blöð og þau fjalla oft aðrar hliðar, ég man til dæmis þegar Kjell Inge Rökkvi lenti í sínum vandræðum fyrir svona 3-4 árum að þá var náttúrulega sýnt hyttan hans og Ferrarín og allt dóti sem hann átti sko og hann bjargaði sér nú út úr því klandri svo mörgu öðru, sá norski öðjöfur sko En finnst ykkur, hvað finnst ykkur þessar eins og þér? Sigur, hvað finnst þér þessi risastóru frístundahús og myndirnar umfjöllunum snekkjuna sjónsvarsgeir sem við sáum í erlendu tímariti í síðustu viku? Já, ef að menn hafa efna að byggja sér 800 til 1100 fermetra sumarhús, þá þá allt í lagi mínu vegna og... En svo spyr maður þessi, höfðu þér efna? Já, ég meina þeir höfðu klárlega efna þessu, þessir menn tóku ekki neina peninga sem þeir höfðu ekki leyfi til að taka, þeim voru... það var samið laun við þá og launakjör af stjórnum og kjaranefndum bankan og það þá ef að menn ætla að gera eitthvað athugasemdir þá var það auðvitað hluthafarnir í bönkunum sem voru sem ætti auðvitað að spyrja kjaranefndirnar og stjórnendur bankana sem voru yfir þessum mönnum býtu hvaða rugl var í gangi sko eitthvað eðlilegt að einhver bankastarfsmaður í Íslandi hafi 400 milljónir í laun á ári, menna hvernig fittar það inn í íslensk samfélag sko? Ég þessu algjörlega sammála, en svo held ég að við ættum líka að fara okkur hægt í því að dæma og segja að þeir höfðu efna þessu eða þeir höfðu ekki efna þessu vegna þess að nú þetta meira og minna óuppgerðir hluti, það getur vel verið að þessir auðmenn sem að við erum að tala og höfum verið að fókusera á og almenningur hefur mjög mikið verið að fókusera á það getur nú bara velkomið á daginn að fullt að þeim reynist vera eignalausir og sumarhúsalausir og bara nánast allslausir eins og Jón og Gunna þegar allt verður uppgert þannig að við verðum eiginlega svona aðeins að stilla okkur og fókusera á þess að hvítbók fara í alvöru rannsókn Já, þannig að það sem að Björn Bjarnason var nú að tala á þingi í síðustu viku að ríkissaksóknari hefði tilkynntunum við það að hann ætlaði að fara og skoða starfsemi í bankana og útibúin og að tók hvort að þarna væri einhver tilefni til þess að fara út í frekari rannsókn eða lögreglu rannsókn á þessu. Hvað finnst þér þetta sem fyrirverandi stjórnarmaður í Glitni? Já, ég hlýt þá að verða rannsakað sko og ég skilst að þessi búið að kæra Glitni fyrir að hafa dregið sér einhverja norska peninga núna. En varst þú nokkuð komin í stjórn þegar það var? Ég var allavega í stjórn Glitnis á síðustu mánuðunum. Já, en þetta gerðist í fyrra sem að þeir tóku 7 milljarða. Það getur verið sko en mér finnst nú að hérna þessar hugmyndir sannleiks og sáttanefndir og allt þetta svolítið hjákáttlegt sko. Í fyrsta lagi... En samt sem maður óttastu ekki það að þarna muni mitt koma eitthvað óhreint upp úr bókahorninu? Já, það alveg örugglega, ég hef alltaf sagt það, ef að þú ferðin í fyrirtæki eftir að það hefur stöðvast og skoðar í alla krók og alla kíma þá muntu alveg örugglega finna eitthvað sem ekki hefur nákvæmlega farið eftir lögunum á þeim tíma sem það var gert. Það hefur kannski blessast. Og við sáum það í Bauksmálinu og við sáum þetta í Hafskjúsmálinu hérna í gamla daga. En bara þetta litla dæmi Sigurður með Glitni og ég segi litla því að við erum orðin svo vön því að tala 100 milljarða að þá segjum við bara litla dæmi með Glitni í Noregi og 7 milljarða. Finans Export heldur því fram að Glitnir hafi hirt peningana í eigin sjóði og haldið áfram að greiða vexti af þeim. Við vitum kannski ekki alla. Þetta bara fjárdráttur. Þannig að það þýðir ekkit að segja svona að maður gefi ekkit fyrir svona rannsóknir en hins vegar langar mig að segja svona rannsókn að það þýðir ekkert og bara trúverðuleikin engin á því að gera þetta íslenskri rannsókn undir ríkissaksóknara og dómsmálaráðherra. Þá bara fá útlenda óháða aðila sérfróða á þessu sviði og setja þá í verkið kafiði onni í þetta og færið okkur sannleikan, takk fyrir. Jú, en það auðvitað ágætt ef einhver útlendinga fást þess að taka þetta kerfi út, en þetta kerfi var þetta fjármálakerfi íslenska byggði á íslenskum lögum og svo kom að stjórnmálamenn alltaf að fjöllum
Við vissum nú ekki að sko að hérna þetta myndi leiða til hins eða þessa. Þeir eru hins vegar sett einhver lög og þeir vissu ekkert hvaða afleiðingar þessi lagasetning hafði í för með sér sem er náttúrulega vegna þess að íslensk lög eru meira og minna þýðingar á Evrópudirektífum og þingmennirnir eru ekkert að fjalla þau efnislega og eru ekkert að athuga fittar þetta inn í íslenskt samfélag og stundum er verið að festa í lög á Íslandi ákvæði úr Evrópusamþykktum sem hafa enga skírskotun í íslensk lög og bara skipta engu máli eins og raforkulögin þessi nýju, það verið að fá undanþágu frá þeim af því við erum ekki í samkeppni hérna við nein önnur lönd um sölu og raforku og það einhver nýr lög núna sem fjalla uppruna gæta stimplun á raforku menn og það segir í forsendum laganna sko að það kannski þurfi ekkert að lögfesta þessi lög hérna þetta er sko þingið hefur ekki sko staðið sig og sumir þingmenn er alltaf að tala það að reisa við virðingu alþingis þeir töluðu mikið að í lok september þingsins þar sem voru afgreitt eitthvað 100 og eitthvað lög var það ekki leifarnar frá síðasta ári vegna þess að sko framkvæmdavaldi kemur bara með slatta frumvarp og segir nú þurfum að fara með þetta í gegn. Meginhlutina sem kemur frá Evrópu og svo eru menn að velta því fyrir sér eigum að ganga í Evrópusambandið ekki. Meina 80% af lögum í Íslandi eru bara Evrópusambandslög. En hvað með þess að það sem við kallar offshore reikningar og þessi offshore fyrirtæki, þessi fyrirtæki sem hafa verið stofnuð á ensku jómfrúra eigum og eigin tortóla sem að reglulega kemur upp. Já, núna. Þetta er löglegt en siglaust, er það ekki? Já, það er ekkert komið á daginn ef að fjármagnsflutningar hafa átt sér stað til offshore eiga að það sé endilega löglegt. Það fer alveg eftir í hvers konar fjármagnsflutningar það eru. Og ég held ef að þessi orðrómur á við rökastiðjast að núna sé þó tækifæri til að upplýsa það eftir að einkabankarnir eru orðnir ríkisbankar þannig að nýjar bankastjórnir og nýjar skilanefndir hafa þá aðgang að upplýsingum sem þær höfðu ekki áður og þá held ég að flestir horfi nú til þess hvað kemur upp úr kjötkötlunum í Lúxemborg og hugsanlega eitthvað á Guernsey og síðan geti menn rakið sér áfram og annarkvort rakið þennan orðrúm í eitt skipti fyrir öll eða fengið hann staðfestan. En að því að við rættum svolítið að leita ekki að sökudólgum, það er einn maður sem hefur nú kannski verið nefndur oftar í þessu samhengi heldur en okkur annar og það er Davíð Oddsson seðlabankastjóri og mér sé að safnaðist fólk saman á Austurvelli til þess að mótmæla honum og krefjast þess að hann segði af sér. Er hægt að kenna einum manni jafn mikið þessa hluti eins og Davíð er kenntum? Já, sko, við erum nú horfa til þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur eignað sér upp af efnahagsuppsveiflunni á Íslandi síðastliðin 17 ár. Og Davíð Oddsson fagnaði því mjög í ræðu á Alþingi 2005 og hann hefur skálað með útrásarvíkingunum eins og fleiri. Ég er að segja það eins og allir hafa gert, allir framámenn þjóðarinnar hafa tekið þátt í þessum. Þannig að það kannski ekkert óeðlilegt að menn finni eitthvað hérna samnefnara í Davíð Oddssoni hins vegar sko og ég hef sko sagt að hann eigi að láta að starfi sem seðlabankastjóri og mun halda áfram að segja. Og lokur leikur til að kalla okkur verður lögulegur úst. Þessi tel hann ekki bara vaxinn í það hlutverk sko, hann hafi ekki þá þekkingu sem til þess þarf. En ég ætla ekki sko að persónu gera öll vandræði Íslendinga í þeim manni. Þú ert nú meira og minna að því og hefur alltaf verið að því undanfarnar vikur nema bara ekki að meðan út tókst þér þetta litla veikinda hlé Sigurður minn. Þú hefur persónu gert þetta allt í Davíð Oddssyni og það er óverðskuldað. Ég ætla sko ekki að halda því fram að Davíð Oddsson sé yfir gagnrýni hafin. Hann hefur örugglega gert fullt af mistökum. Hann hefur ekkert sérst síðan að mætti Kastljósviðtalið. Nei. Það var kannski bara verið hans ákvörðun að það sé nú ágætt fyrir hann að kannski að hafa svolítið hljótt sig núna. En ég hef talið allan tíman og Sigurður kallaði mér nú hérna fyrir 3 vikum málpípu Davíðs Oddssonar og Seðlabankans sem ég finnst eiginlega mjög skondin nafnbót. En ég tel að það sé mjög óréttmætt að persónu gera öll okkar vandræði í Davíð Oddssyni. Bara mér finnst það óréttmætt og fáránlegt. Það er nefnilega það. Við eigum örugglega eftir að ræða Davíð líka næst. Vonandi. Ég hugsa það. Kæra þakki fyrir komuna.